Бәріне сәлем достар, сендер мен жақсылық Бақытжан. Достар, сендердің көбілерін естіген шығарсыңдарды Қытай іске қинау әдісін. Қытайлардың ежелгі заманда адамдарды қалай қинайтын. Олар адамдарды топырақтың астына көміп, басына былай капля су тамшылап тұратындай қылдырып жасап, қалдырып кететін. И адам одан өлмейтін. Адам одан физически какой-то аурулар сезбейтін. Адам одан психически өлетін. Мен бүгін сол қиналуды өзімнен тексеріп көрем. Сендермен бірге мен жақсылық Бақытжан. Лайкты басыңдар, каналға подписаться етіңдер. Ал біз бастаймыз. Оны көп блогерлар түсірген болатын. Россияда, СНГ-да, полностью СНГ-да, там өмір дүние жүзінде көп блогерлар оны түсірген болатын. И бір сағатқа даже шыдамайтын көбісі. Мен білетін орыс блогер, бірінші орында тұрған қазір, ол 45-ақ минут тұрған. Мен қазір хотя бы жарты сағат тұрып шыдап көремін, не болатынын өздерің менімен бірге көресіңдер. Әйтеуір мына шекеме капиллялар тие беріп, білесіңдер ма, капиллялар жерге тие берсе, жер ойыл кетеді, сөйтіп шекеме ойыл кетпесе ол. Ал біз көп сөйлемейміз, біз бастаймыз. Короче, достар, мен мынандай нәрсе жасап қойдым. Нәрде мен қазір жататын боламын. Мені көріп тұрғанда мынандай бір сооружение, әйтеуір мен дейтін стойкалар жоқ, осылай жасап қойдым. Мына жақта бутылка, наверден қазір маған каплядан ағып тұрады. Мына бутылканың өзі бір каплядан ағып тұрса, қанша сағатқа жетеді? Так что бәрі жетеді. Наверде оборудование. Наверде жатам. Кеттік ал. Аба, мына осылай ағып отырмын. Бір каплядан осылай ағып тұрады, наяқ қош. Там ватер суы қалды. Қазір жатам мен қазір. Болды, осылай жатам. Мен қалай көрем оны. О, шолпан. Осылай, короче, сыр. Сөй, мен қазір бастайым эксперименті, пока мен бастаған жоқ мәлі. О, шолпан. Бастайым. Скотч беріш? Камера на кайл қоймасам. А! Так, бастаем залкас. Бір, екі, үш эксперимент басталды. Маған, короче, қолдарыммен қозғалу болмайды. Басыммен де қозғалу болмайды. Мен только сөйлеймін и все. Так, тотандыр, басталған жоқ әлі эксперимент. Кәс. Не ақ қойатыр, но? Капля сақ байтыр, надо. Может, воздух нужно съесть? Снимем, ба? Нет. Суй за гама? Возможно. Давай. Я не уверена. А ты хутай, ну? Тухтат записьте. Я тай. Что? Запись тухтат. Достар, қазір видеоны жалғастырамыз. Бірінші мен сіздерге өз достарым Леон Бетсті сұңғым келіп отыр. Бұл ойын сауық сферасында 15 жыл жүрген международный компания. О жақта 20-дан астам спортқа төгіе болады. Және оларда өзінің приложениялары бар, омен сіздерге ойнауға өте ыңғайлы болады. Оларда өте үлкен бонустар. Леоннан шот ашып, өзінің удвоенный 150 мың теңгеге дейін берілетін бірінші депозитқа берілетін бонусыңды ал. Бұл бонус регистрация кезінен 30 күн жұмыс жасайды. Счетыңды 5000 теңгеге толтырып 7000 теңгеге фрибет пен бонус ал. Солай 20 рет өзің фрибеттарыңды ойнау үшін қолдан. Отыгрышының условияларын орындап өзің выигрышыңды таптаза тез шығарып ал. Мында біз сайтқа кіріп слоттарды, үлкен ставкаларды көреміз. Мында осындай үлкен коэффициенттер бар, оны өздеріңіз көре аласыздар. Мында қауіпсіз депозиттер мен ақшаны тез алу үшін тек сенімді төлем әдістер қолданылады. Сондықтан сіз бұл туралы алаңдамайсыз. Егер сіздерде проблема туындаса, сіз мен техподдержка кіре аласыз. Сол жақтарда тәулік бойы жұмыс істейтін қолдау қызметкерлерімен байланыса аласыз. Әрине, сізді ыстық турнирлерге қатысу, эксклюзивті бонустар жинау және ойын барысында бонустық ұпайлар алу мүмкіндігі бар. Леон Бетстан тіркеліп бонустарынды алып, мыймен ойнандыр. Так, бір, екі, үш эксперимент басталды. Так, мен қозғалмай жатып кіріп, желательно вообще сөйлемей қою керек. Так, дзу қойбайын, все. Все, жатам. Қаншаға дейін мен продержаться ететкем, соны өзіміз көреміз сосын. Мынандай эксперимент мен
Ой, бірінші рет жасап атырмын өмірімде. Ой, пытка оно, пытка. Мен бірінші рет осылай қиналып атырмын. Көреміз ал. Кішкене тездетейші тұрды. Көм состояние қалдырды. Мен Инстаграмда да салған болатынмын. Инстаға кім подписация етті? Мен экраннан көріп тұрсыңдар, подписация етіп қойыңдар. Жакс Бақытжан деген. Мен мандайым. Реально ол қатайып отыр ғой. Каблялары. Каблялары шеге тиген сайын. Каждый капля қатайып отқан сияқты. Әр капля. Типа мен қатты. Мына одан қаттысы. Мына одан қаттысы. Но одан қат, әр қайсы қатайып отқан сияқты. Видеоға түсір жәнді. Достар, мен қиналып отырым. Пытка, сендерге YouTube-қа пытка түсіріп отырым. Ай, көзім ай. Қытайдың ежелгі пыткасын жасап отырым. Достар, Инстаграмға кіріңдер. Уақытта эксклюзивный контент. А сендер скоро күтіндер. Ой. Ой. Әр капля қатайып отырмын, реально. Бетім қышып отыр. Қасы іш бетімді, пожалуйста. Ёп, твою мать, нет, не могу, қасым. Парикмахерскийде отырғанда мұрын қыш кетеді сол сияқты. Тура сол сияқты. Ааа! Қасым! Все, не могу я. Кешір мөлдің бәрінен. Кешірдер. Экспериментін жүріп жатқанына білмейм қанша болғанын, себебі мен транста жатырмын. Я, достар, мен трансқа кіріп кеттім. Білмейм қалай болатқанын, мен қазір таймлапстан көріп тұрған шығарсыңдар видеоны. Бірақ мен транста жатырмын, я. Көзімді жұмып, тіп тыныш жерде, тока, судың тамшысы ғана менің миымды балға ұрып жатқан секілді ұрып жатыр. Және де сол дауыс, ана тамшының тамшылап жатқан дауысы. Мен миымды бір ауруларға келген секілді сезім туындап жатыр. Кішкен қатай дейін. Шеке мен ақшыне көзіме алып отыр. Все, нормально, осылай. Все. Достар, су былай тез ақса, эффект қайда, не, типа, одан әрі тез болады эффект. Бұндай экспериментті үйде қайталаушы болмаңдар. Себебі бұдан шынымен де өздерін ауру боп кетуілерін мүмкін. Психикалық еле миларының бірден кезі дұрыс болмауы мүмкін. Себебі мынау мен шекемді тесіп жүйере жаздады. Реально мен көбірек жата тұрсам маңды. Мен мұйым тесіл кете жаздау шет. Шындығымды айтам месіндерге.
май, нау мен шекеме капилялар орла веріп, мен мұйымда ортуадыр. Ана мұйымды ку алды мен бірден ке орып атқан сақты. Я бы тоже мальца. Басым казауыр кетеді ау мен. Без әр капляның даусын естіп отырмын. Тура мен құлағым мен емес, мен миым мен естіп отырмын ол әр капляның даусын. Тың-тың-тың-тың-тың-тың-тың-тың-тың деп. Қай реально ойып отқан сияқты мен шекемді ұрған. Идеально тиіп отырын алар мен шекеме, идеально. Просто мен басым пипец қазір сынып атқан сияқты. Ал мен тура сүйегіме тиіп отқан сияқтына капля. Вредна ғой деймін осы здоровьеға, шын айтам. Денсаулыққа зияна оны. Шекем сосын ішіне қарты кір кетпесін майыс. Бірақ бұдан емес қой. Но была дуана, капля бетонды тесіп тастайды, например. Не, еще жерді тесіп тастайды там. Капля аға беріп, опа, она өзгерді чё-то. Стигарды, ага. Өзгерді, но чё-то. Қытайлық суды азаптау немесе тамшылататын машина. Бұл ұзақ уақыт бойы бас терісіне, маңдайға немесе бетке суық су баяу тамшылайтын психикалық ауру процесі. Бұл процесс субъектінің қорқынышы мен психикалық жағдайының нашарлауына әкеледі. Тамшылардың үлгісі жиі тұрақты емес, және суық сезім ыңғайсыз. Бұл адам келесі тамшыны болжауға тырысқанда алаңдаушылықты тудырады. Азаптаудың бұл түрін алғаш рет 15 немесе 16 ғасырда Италияда Гипполит де Марсилис сипаттаған. Лен басым ауыртып отырын ол реально. Еще как будто расслабленный сияқты қолдым. Ештеңке мазаламай, түк ойламай сондай қолдым. Ойлаған мен тынау капля тиген сайын басымын ауырғатқан ғана ойлап отырым болды. А, не могу, не могу. Кін... А, все, все. Все, не могу. Все, сюда на меня качество. Пофиг. Фак, ведь плохо мать терен, ты дашь свет. Мал! Ты испугал мене? Кара мен, көрінет, шетпен көрінет мен. Көрініп тұрма күн? Ты испугал мене көрініп тұрма? Ёп, тваш мать, ну... Мистер, короче... Өздерің көріндір ол барлығын, ема, мен, ну, шекем тезіл қалып, мен инстаграмға қаз сторис салам. Көріндір қазір ол сториста болуы мүмкін, мен шекеме ертен не болатын, ертен әргі не болатын, видео шыққан соң не болатын, көрі керек. Нау, денсаулыққа зиян негізі. Бұлай жасап тұрға болмайды, мен пипетсіне шекем тесік болқылды, реально тесік қақылды, қыры, қыры. Қыры, мен көрт түсіндірмін. Тесікті өртісіп, тура капля деген жер мүндің. Болмайтын менден андай нәрсе. Вообще болмайтын мен. Ше, неғақ бейменнен мен шекем тезіл қалды? Азаң жаттым мен еші. Көрт көніп тұр ма? Достар, мұнан қайталамандыр. YouTube. Это
не настоящая пытка. Это эксперимент. Не блокируй мое видео. Мен видеомды блокируют это тастама Ютуб. Бүткіл стелген нәрселер ол графика және де Ютуб это мультик и графика. Не блокируй мое видео. Ты байту керек Ютуб ага, а то ол пытка шын заблокируется за мүмкін. Басым ауырып тұргас. Иначе на точку оғалып мен на бір шекеп точку оғалып тесік оғалып тесік басым мен. Лайк басыңдар видеоға, подписаться етіңдер. Сендер үшін енді любой нәрсені тексерем. Тағы да қандай эксперименттарды, қандай пыткаларды тексерейін, комментарияға жазыңдар. И мен обязательно оның барлығын оқып шығып, қызықтарын түсіретін боламын, достар. И сол жазған адамның комментін экранға шығаратын боламын, достар. Сендерім болам, мен Жақсылық Бақытжан. Видеоның астына 20 мың лайк сендерден. Менен гонный контент. Енді қош, көремет, сау болыңдар.